Halo, dunsanak kasadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gabah-gabah di tangah sawah, kajuek-juek talatak di tapi jalan. Hari kini, ambo kehadiran tamu terhormat di rumah Opetra, Kolak urang namokan. Bayo. Pet, terima kasih banyak, Pet. Sama-sama. Alhamdulillah, Opet bisa hadir bakunjuang ka tampek dan suasana yang sangat sederhana kini, tapi mudah-mudahan kito bisa maagiah hiburan, bisa maagiah sesuatu untuk penonton kito, Pet. Iyo, samo-samo. Dah lawak sangajo nak datang kamari, kan. Ado. Ka batanyo, dah. Dah, ko kan terkenal lah. Dia nama apa? Pokoknyo dendang tu lah. Dak ado urang dak kenal jo Alkawi doh, pemirsa. Alhamdulillah, samo-samo sebetulnyo, Pet. Opet dengan komedinyo, mungkin masyarakat Minang dak asiang lai dengan Opetra. Kalau saluang manyaluang, bansi mambansi, pemirsa, tu ado ka Alkawi. Tapi kok malawak, ado ka awak. Baru dah. Iyo, iyo, Pet, batua, batua, Pet. Jadi kito bagi, ado biliak kito sorang-sorang. Iyolah, nyo harus babiliak-biliak Lain lubuak, lain ikan, lain padang, lain balalang. Aduh. Iyo. Lain lubuak, lain ikan, lain padang, lain balalang, tu pantun. Kini mau tahu talamak salah kito untuk dunsanak-sanak kito, Pet. Iyo, iyo. Jadi, iko ado lah, sangajo datang kamari, wak ingin manggali namo tradisi Minang ko. Walaupun awak lai pandai jo malagu-lagu saluang saketek-saketek. Cuman, namo tu ingin mampadalam, nak. Kini masalah saluang lo dah lah. Iyo. Mungkin, apo namo, Pet? Saling berbagi salah. Saling berbagi. Kalau kini, Opet batanyo tentang beragam musik nan ado di kampuang halaman kito, mungkin beko gantian lo awak lai. Baa caro malawak nan Cio tu paradu nah. Iyo kan? Iyo, betul. Jadi, ya, sambil-sambil bagurau sajo lah. Iyo, otak-otak. Dan beko, insyaallah, sabanta lai ado lo dunsanak kawan, dunsanak kito hadir ko, Pet. Iyo lah, ado Kusuik jo Arman. Arman Malai. Arman Malai. Tadi lah telepon tadi tu. Iyo. Ya, mudah-mudahan kito doakan kawan kito, sahabat kito salamaik pulo tampek di siko, dah. Ya. Ya, Pet. Kito lanjut, Pet. Jadi, dah. Nah, jadi iko dah lah. Kalau saluang ko dah, awak batanyo saluang ko, juanyo buek urang ko dah. Itu yang pertamo sakali, nah. Ya, nan pasti dari buluah, ndak mungkin dari basi doh, Pet. Iyo. Iyo. Dari basi untuk mambuah api ado kan? Iyo kan? Iyo. Tapi dari buluah dak lah. Tu buluahnyo tu bapiliah lah. Iyo, buluah yang tipih, ya. Iyo. Kalau di, apo, talang, ya, Pet. Talang, eh. Kampuang awak nah. Kampuang, Pet. Kampuang awak banyak talang dah. Ha. Cuman awak dak pandai ambiak saluang tu, salah, cek. Lai. Iyo. Ya, model tadi tu, Pet, apo namo ko, kito punyo diagiah anugerah dek Allah. Iyo. Babeda-beda. Pet dengan khas Opet dengan komedinyo. Iyo. Mambuek urang tagalak-galak, tabahak-bahak, gitu. Iyo, kan itulah dah lah. Ado lah dengan kalebihannyo lo, kan. Opet tu kan ndak ngecek, awak galak je nyo. Pandai mambuah saluang. Jadi, dunsanak mambuah saluang ko payah kan, dunsanak. Awak dulu kuliah lah mambuah saluang lah, 6 bulan mau iduik saluang ko dah. Indak mau babunyi dah. Tapi memang salah satu ragam alat musik di Minang yang agak mempunyai tingkat kesulitan memainkannyo memang saluang, Pet. Iyo. Kalau yang lain model sarunai kan tingga ambuih sajo, ndak? Tingga ambuih, iyo. Bansi tingga ambuih, rabab tingga gesek, gandang tingga tokok. Iyo. Kalau saluang memang dibutuhkan keahlian dan, apo, kemampuan khusus. Iyo, iyo. Jadi, alhamdulillah, Pet. Jadi, saluang ko memang harus bapencong muncuang lah, nak mambuah lah. Hah? Kalau luruih se bisa nak bunyi. Lai babunyi, Pet, bunyi angin. Tu mah saluang dak lo caliak lah. Santa, santa, Pet. Contoh. Ngecek dak tantu tu, eh. Iyo, iyo. Ko barang, Pet. Ko saluang. Jadi, dunsanak ko saluang namo ngai. Urang awak mungkin tahu ko saluang ko. Cuman caro mambuah urang ko ndak pandai. Iyo. Ya kan? Jadi, saluang ko lubang ampek dah. Ampek. Ado limo ke dak? Limo bisa ditambah sorang, bisa. Bisa tambah sorang. Tapi itu saluang opek namonyo. Opek saluang. Anam ado, anam, anam. Anam ado saluang panjang. Tu kan ado lah. Jadi, pemirsa, saluang tu banyak, ado saluang darek. Darek, ya. Ko yang lebih familiar ya, awak ndak, Pet, nak? Ya. Ado saluang panjang, ado saluang pauah, ya, ado sirompak, ya, ya, ado bansi, nan sejenis tiup lah. Sejenis tiup, ya. Nan bahannyo dari. Jadi, ko nan dak pacik kini ko saluang darek namo ko? Iyo. Ampek lubang tu sanak saluang darek ko kaba, ya. Iyo. Ha, iyo. Iyo. Caro mambuah ko baa kiro-kiro tu, Dar? Mambuinyo maniup bahaso awak. Eh, maniup bahaso Indonesia, ya, nah, ada. Maniup saluang kecek urang awak, kan? Iyo. Ah, kita maniup saluang ko, baa caronyo, tekniknyo dah partamo. Memang agak spesifik bantuaknyo kalau kandak bisa diambil. Nyo bau bunyi juo, tapi bunyi angin, Pat. Iyo, iyo. Ado tekniknyo, agak dimiriangan dan muncuang agak di, apo namo, ka muko ni. Dipencong tu, ya. Agak dimonyong je tu. Ah, kiro-kiro macam itu. Jadi, angin yang keluar dari rongga muluik awak ko, saketek kalau banyak, sangok dek, Pat. Oh, iyo. Jadi, memang ado aturannyo. Memang tadi Mak sampaian tadi memang iko memang agak susah, ndak seluruh awak mungkin bisa Iyo, iyo. memainkannya, karena tentu kalau baraja, sadonyo pasti bisa, Pat. Iyo. Itu mambuih dulu nah, pemirsa. Ah, mambuih saluang ko mungkin kalau lah baraja bisa awak, Pat. Tapi mamatiak-matiak ko nan susah. Ya lah. Ya kan? Tapi Opet badendang bisa ndak, Pet? Lai, bisa saketek. Ndak banyak bana. Hah? Banyak lagu, pemirsa badendang lai pandai saketek, tapi ndak banyak bana. Dan nan bantuak-bantuak iko lah, Pet. Dari album partamo sampai yang terakhir, labiah kurang 16 album lah beredar. Kalau Opet lah, ado 30, Pet? Kalau urang 47 lah. 47 album, Opet terlalu luar biaso, dunsanak-dunsanak iko, seorang musisi, musisi iyo, penyanyi iyo, dan komedian Minang sangaik populer di Minangkabau. Itulah, bisa. Tapi Opet baganti-ganti ndak tadi pasang di Kalau awak dah al, kalau untuk malawak, aku memang payah mancari pasangan dah. Awak itu ka itu. Cuma nah, itu lah terjadi jawaban pertanyaan awak. Banyak je urang nanyo ka awak, "Alkawi kok baganti-ganti se taruih pasangan, ndak pernah betah," kata. Misalnya si album misalnya aja, wah, album isuak ko lah baganti lo urang nyo. Album isuak lah baganti lo urang. Tapi pasangan untuk album per album kan, Pet, nyo Opet tanyo kan. Album per album bukan pasangan lain. Beko asumsi masyarakat berbeda. Jadi, nanti ko, Pet. Ni awal ambo meluncurkan beberapa album, memang salah satunya adalah untuk memperkenalkan ragam alat musik nan ado di Ranah Minang, nan ado di kampuang halaman kito, terutama tentu untuk generasi mudo, Pet. Ya, tentu, ya. Karena di tangan mereka lah budaya dan tradisi kito akan tetap bertahan. Kemudian, kenapa ambo harus berganti-ganti pasangan setiap album? Mungkin ado sekitar lebih, mulai dari Eti Ambo, Ayu, Devi Riana, Rika Malik, Leni Alvin, yang terakhir, Nova, samo Alvina Werner yang terbaru. Iya, iya. Itu tak lain tak bukan hanyalah untuk, apo, magiah ruang, magiah kesempatan kepada kawan-kawan yang punyo potensi untuk, ayo kita samo-samo maju. Jadi, sebetulnya itu niat awal ambo, Pet. Mudah-mudahan kita maju, maju ambo, maju kawan-kawan yang lain gitu. Jadi, saling berbagi, karena memang mereka punyo skill dan punyo kemampuan dan lah layak untuk industri rekaman. Iya. Itunya. Tapi, Dal, dak sadonyo urang bisa manyanyi saluang cewek-cewek ko, Dal. Ya, memang tekniknya memang agak berbeda, Pet. Ya. Tapi alhamdulillah, karena memang background ambo, latar belakang ambo, Opet pun dari, apa, dari universitas, kuliah di bidang seni juo kan, Pet? Desain Tasik dan, kalau Daal di, dulu namonyo ASKI Padang Panjang, kan? ASKI, ya, ya. Akademi Seni Padang Panjang, kalau kini kan LAISI, Institut Seni. Jadi memang, dan khusus maambiak jurusan musik-musik tradisional. Karawitan berarti, ya? Karawitan. Ah, iya. Ah, jadi Daal, cubo awak taragak mandanga Daal mambuih saluang agak saketek. Awak taragak lo mandanga Opet badendang. Ya, apolah dendang awak kan itu. Apo dendang, Pet? Awak pi dak pandai badendang, awak salah sabuik-sabuik. Ado dendang tu. Nama apa? Nama lagu tu, Pet? Tan, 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 tan. Mah. Cubolah. sabananyo, pemirsa, kalau mandanga saluang. Ndak ko dendang, Pek, sangko ko dendang. Yo, dendangnyo awak lah mangarati. Condong di mato, ah, tu sudah deh. Apo? Condong di mato alah. Di mato alah lentur, jadi ai tali jantuang nan digaduahnyo. Sayanglah lamuah basangkuik pauik jo dek adiak di mata lataknyo. Adek. Awak nan tamanuang dek. Ah, iyo kan itulah. Awak katiak pandai bisa jadilah, kan. Pelepeh tanyo. Aku lah tibonyo si Suik. Suik. Ah, Suik, Suik. Suik, Suik, dah. Suik, Suik. Ah, tibo. Dek, alhamdulillah. Salamaik sampai jalan, Suik. Ah, ande Gusti. Ah, anu di sana, kami kedatangan tamu, Usman Kusuik yang Mamalai. Ya. Ah, salam, salah satu komedian. Waalaikumsalam. Iko kurang, apo namo ko? Aman Malai. Yo. Iko kito palapang-lapang se ati, yo. Yo, bia tampek sampik saleh ati lah. Asa ati lapang dak. Yo. Tapi sarawa jan lapang. Awak dak buliah lapang dulu. Maroroh sae. 100, 200. Yo, 100, 200, pitih nah, kuru yo. Baa kaba, Sik? Ha? Baa kaba, Sik? Kaba alhamdulillah, oh, segeh, Mak. Segeh, yo. Iyo. Herman? Alhamdulillah, lua dalam segeh. Segeh. Lua dalam, yo. Itu nan paralu. Terima kasih banyak lah hadir. Kito kumpul-kumpul, mudah-mudahan ado faedah dan ado manfaatnyo. Kito Tapi ang tadi ka batanyo ka Alkawi. Apo tanyo? Basaluang ko baa caro? Ang kan tanyo ka Alkawi, tu tanyo lah. Iyo, Mak. Oh, awak acok baraja basaluang, tapi dak muah pandai-pandai tu, Mak. Saluang a mambuek tu. Sakali, mungkin ko Suik, anu, kurang fokus kali, Suik. Asa bambuih. Kini bambuih tu 3 bulan berikuik, barulah, Kusuik deh pandai, Bang. Memang agak api ni tu. Pet, dulu ambo kuliah, baru 3 bulan baru basobok buninyo, Pet. Iyo, iyo. Tu baru mancari bunyi. Sudah itu, alun, kan alat ko dimainkan, suaronyo ndak taputuih. Istilahnyo kalau di tampek awak tu basalisiah angok gitu kan. Salisiah angok. Itu mancari teknik itu tu. Ah, iyo dah. Basalisiah angok ko nan paling payah ko. Kalau mambuih bisa urang, mamatiak-matiak tu bisa dah. Cuman salisiah angok ko nan payah, Mas. Pandai salisiah angok. Kalau kok awak manyisiah angok lai pandai, mamatiak dak pandai. Oh, gitu. Oh, iyo. Hebat sih, ya. Mamatiak dak pandai. Salah patiak ko lah. Ya, secara kalau tekniknya gampang untuk, Irama. Jadi, kalau untuk salisiah angok supaya jangan sampai putuih-putuih suaro alun nan muni saluang ko, udaro awak simpan di siko, di muluik. Ya. Katiko udaro dilapehkan dari muluik, iduang maisok, mairuik udaro gitu. Jadi, iko mangaluan, iduang maisok. Maisok. Jadi, mungkin untuk itu kali. Ah, itu dulu dendang tu. Ah, takalok-kalok nang ai. Takalok nang ai. Tu bakal kok kecek urang kampuang awak nan maambiak lado tu. Itu mah lah, buayo lah cupak, cupak dendang, cupak dia. Eh, itu tu dendang urang dalam tu dak mungkin dah. Itu lado sia nan maambiak, eh? Ya, ada urang-urang. Ada urang sabalah. Judul lagu kok memang sabananyo lado nan maambiak. Lado nan maambiak sabananyo. Tapi ko lah dapek bangga awak, dapek jadi urang Minang, dapek. Urang Minang ko cerdas-cerdas. Dan banyak ragam tradisi budaya awak. Dan ambo Pet selalu ndak bosan-bosan ambo sampaikan, mudah-mudahan budaya dan tradisi kito akan tetap bertahan. Terjago, ya. Iya. Kok dapek main internasional, ndak apo. Iya. Iya. Dan mungkin tugas kito, mungkin para pelaku seni, tugas kito budayawan, tugas kito para seniman untuk mensosialisasikan ka generasi di bawah kito, ndak, Pet? Iya. Kalau dicubo stek, oh, lah bisa mampu stek, cuma ndak panuah bunyi. Kok salambu lah, malah angin baik, oh. Nyo dah ndak panuah. Iko ada, ada. Nama, Pet? Ko. Itu mulai tumbuah. Cuman dak panuah lah. Ha, kan? Basinjang je. Tapi Opet bisa. Ah, sakitu lah pandai lah. Asik. Mantap, Pet. Cuman alun panuah lai gitu. Agak baleh. Tu kok pandai lah basaluang, kok tu payah lah dah, payah. Kan itu. Banyak tu kan. Iya. Jadilah, Pet. Oke, dunsanak, jadi baitulah bincang-bincang kami jo Alkawi, seorang seniman Minang, ya. Iya. Kemudian Usman Kusuk jo Herman Malai, sarajo nyo datang kamari, entah nyo dak undang-undang, tapi nyo tibo sajo tu. Iyo, itulah kami. Pecah kopi, ya. Tapi yang paling penting ko, Pet. Dukungan dan support dari dunsanak-dunsanak dah, Pet. Oke. Untuak karya-karya berikuik, supayo dunsanak-dunsanak ambo, adik-adik kito, anak-anak kito bisa menikmati karya-karya dari para musisi dan seniman ranah Minang. Mudah-mudahan iko menjadi sesuatu yang berfaedah dan bermanfaat, dan jan lupo untuk membantu subscribe. Like, ya, like, subscribe. Like channel Alkawi Minang Official, ya. Alkawi Minang Channel. Alkawi Minang Channel. Jangan sampai salah-salah. Ya, karena cukup banyak, Pet, banyak Alkawi-Alkawi situ. Nan punyo Alkawi sabana, dunsanak, Alkawi Minang Channel. Kalau Opet? Opetra Kolak. Kolak, iya. Kusuik. Kusuik. Usman Kusuik se nyo, Mak. Iya. Usman Kusuik se. Iya. Kalau awak duo sapilin. Oh, yang duo sapilin. Iya, duo sapilin, iya. Iya, tentunya seluruhnya kita mengharapkan dukungan, support, serta doa dari dunsanak-dunsanak. Mudah-mudahan kami masih bisa berbuat yang terbaik. Amin. Oke, amin. Oke, sampai situ dah. Oke. Oke, dunsanak, sampai di siko dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.